Хьау, ар мэкӏаӏо. Мэкӏаӏо. Кӏо дэгъу. Тхьапш узфаер? Къэттӏупщы къэс процент щэкӏ. Узэкӏокӏыгъ о. Ары! Унэнау цӏыкӏуа сӏоу сыкъэбгъэгусэу, а? Зэрэмыхъущтыр пшӏэзэ къэоӏо зиунагъо бэгъон, ы? Сыозэщыгъ! Тхьауегъэпсэукӏэ Москва удагъэсыщта? Сэри къэлэжьым къесэжь ясэты. Ар о уиӏоф. Къэлэжьыгъошӏу пшӏошӏа мылъкур? Сыкъаубытмэ! Сэри ащ сыкъыдагъэплъыщт. Алый, тицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу тызэрэшӏэба? Мы сызэрэолъэӏоу къысфэмышӏэмэ, сиӏоф кӏуагъэ кӏылъэ. Ащыгъум сымыгъэзэжьмэ нахьышӏу. Дэгъу. Процент тӏокӏырэ тфырэм зы соми къыщызгъэкӏэн слъэкӏыщтэп. Кӏо дэгъу. Бэ, къыкӏатх. Цыхьэ къысфэпшӏырэп, ара? Къыпфэсэшӏы. О-о. Къыкӏатх. На, на. Хъущта? Хъущт, хъущт. Дэгъу. Некӏо джы. Щагум тыкъеон. Эх, окӏожьри, эй, Гъогумаф, Тхьэм тигухэлъхэр къыддегъэхъух. Къэошӏэжьа? Тызэрэцӏыкӏум мыжъохэр псым зэрэщедгъэсыщтыгъэхэр. Пщыгъупшэжьыгъа? Хъущт, хъущт, дэхэкӏай. Мо зэ сегъэплъы сэ. Моу кӏо зэ. Иджыба? Зыгорэхэр къэтэшӏэжьы тэ джыри. Ой, кӏо, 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 зи- Эй! Олъэгъуа? Ори. Уимафэ шӏу. ӏункӏыбзэ къысэти. Уизэкъожьэп, гъусэ уиӏэ хъугъэ. Непэ уекӏыжьа? Ары. Свет come on. Alo. Alo. Такси сищыкӏагъ. Мо сыхьатныкъо горэкӏэ гостиницэм къыжъугъахь. Ары. Сыд пӏуагъэ номерыр? Дэгъу. Аэропортыр ары. Уфаемэ хэгъэн. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Саур. Руслан. Зайчыжьыгъ саур. Мыщ ущыща? Сыщыщыгъ. Джы тхьадэ ущыхъушӏэрэ? Москва. Москва, Москва. Москва. Шагъэчэшхом фэд. Зэкӏэри мачъэх, къэуцунхи алъэкӏырэп. Ягъогу цыпэ зынэсыри ашӏэрэп. Зи елэжьэп. Гъэшӏэгъонба. Емынэ хъугъэ къэгъэлъагъоп. Псы къэжъуагъ. Кофе, чая узэшъощтыр? Тӏуми язми хъущт. Фотографа? Сыпылъ а ӏофыр. Сызкӏыпылъыр ицӏэрэп. Мэ, кофе. Тхьагъэпсэу. ӏофшӏэ тхьапш зэблэсхъугъэр. Сыкъэрэгъулагъ, сшоферыгъ. Етӏанэкӏэ слесарэу ӏоф сшӏагъэ. Къэшъуакӏохэри згъасэщтыгъэх. Зэгорэм ошӏа? Урамым сыкъырекӏозэ. Зыгорэ сауж итэу къакӏоу къысщыхъугъ. Сэ къыслъэплъэу, сэщ нэмыкӏ ымылъэгъоу. Ежьыри сэ сымылъэгъумэ, нэмыкӏ горэ ымылъэгъунэу къысщэхъу. Етӏанэ ошӏа? Псынкӏэу, моцӏи. Сыкъызэплъым, зи щыӏэп. Джа урамым дэдэр ары. Джа унэ дэдэхэр арых. Лӏыжъэу сыкъызэбгъукӏуагъэр ары. Чэмыжъэу ӏэшым дэтыр ары. Джы мары, оры сэры тыщысба? Тэщ нэмыкӏ унэм исэп. Зыми тыкъылъэгъурэп, арба? Ары шъхьае, сэ скӏэкӏэу, зызэзгъэшӏы шӏоигъоу, моущтэу загъорым сэхъу. О аущтэу хъурэба? Сэ, сэ еплъи, мо къэтэдж зэ. Къэтэджба, къэтэдж, къэтэдж. О зэзакъу. Хьау, сэ. Еплъыба, зэзакъоу еплъыба. Мо, Хьау, къэтэджба. сищыкӏагъэп. Къэтэдж. Мо, мо сыолъэӏу къэтэджба. Мо сапэ иуцори зэ къызэплъэкӏ. Кӏо, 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 кӏо. Къэс! Зи плъэгъуба? Слъэгъугъэп. Хьау, о усэлъэгъу. Зэхоха? Мо, орэ сэры тызэгъусэу нэбгыритӏум шъхьаныгъупчъэмкӏэ тыгъакӏуи, псынкӏэу тыгъэгъаплъ. Зэзакъу. Некӏо, сыолъэӏу. Мары мо шъхьаныгъупчъэмкӏэ тэкӏуи, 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 етӏанэ Гъаз! Зи щыӏэп. Ары шъхьае зыгорэ щыӏэн фаеба? Мары мы шкаф арба? Мы шкаф! Мыщ дунаир щеухэп ныӏа. Мы шкафым ыкӏыбы зыгорэ щыӏэн фаеба? Шкафым ыкӏыбы дунаир щиухырэп ныӏа. Мыщ дунаир щиухырэп ныӏа. Мо зэ еплъи. Мыщ ыкӏыбы зыгорэ щыӏэн фаеба? Зи щыӏэп. Зи щыӏэп. Джарба сэ сызэгозыутырэр. Джары. Сыпшӏошъыр арба? Ма къэпсы. Ма къэдаӏо зэ. Мыр олъэгъуба? Тэ тыдэмэ зэкӏэ алъэгъукӏэ уенэгуя? Мо еплъы. Мо къэплъы. Тэ тынэмэ амылъэгъоу мыщ къэбутынкӏи мэхъуба? Умыщорми уӏушэп, сикъош. Шкафыр шкаф, чэмыр чэм, уакӏыб хъугъэр, уздэкӏыгъахэр. Иӏоф кӏо ащ. Фаемэ зэплъэкӏ, фаемэ къызэмыплъэкӏ. Ащ пкӏэ иӏэжьэп. Хьау. Псым ихьыщтыр Хьау, хьау. хьагъэх. Ма озгъэлъэгъущт. Мо къэплъызэ. Мо къэплъызэ. Мыр олъэгъуба? Мо еплъыба? Етӏанэ зыгорэ щымыӏагъэмэ, мо свет гъэкӏуаси. Джа сэ сшӏогъэшӏэгъоныр. Мо еплъызэ. Етӏанэ зыгорэ щымыӏагъэ щтыгъэмэ, мыхэмэ акӏыбы зыгорэ щамылъэгъощтыгъэмэ, мыр зышӏыгъэхэмэ сыдэущтэу ашӏыщтыгъа? Еплъи, ашӏын алъэкӏыщтыгъа? Джары сэ сызэгозыутырэр. Эй, что надо? Шъуадыгэба? Шъуадыг. Армэ сыд? Адэ шъуадыгэу зы ныкъо горэ шъуистол темытэу ащ фэдэ мэхъуа? Ы? Ахъщэ уфай, арба? Къытебгъэфагъ. Кӏо емыкӏу шъумышӏы зыгорэущтэу сыхэшъущыжь. Ошӏа? Мы къалэм ӏоф горэ сиӏэу сыкъэкӏуагъэти, пшъэшъэ дахэ горэм нэӏуасэ сыфэхъугъ. Сиӏэкӏэ тезукагъэ симашинэкӏэ хэслъхьагъ. Укӏэгъожьырэба адэ? Сыкӏэгъожьы шъхьакӏэ сыпкӏеӏэщ, ащ фэдэ нибжьи слъэгъугъэп. А урамым сыкъырыкӏозэ, зыгорэм сэ къысэбгъукӏуагъэуи сшӏэрэп, сэ себгъукӏуагъэуи сшӏэрэп, сыкъыгъэтхыуагъ. Етӏанэ сыкъызэплъэкӏым, ащ фэдэ нибжьи слъэгъугъэп. Машинакӏэ сиӏагъэми тесыухэщтыгъэ. Кӏо ар блэкӏыгъэ ӏоф, ау дэгъуба екъуба шъыу зыгорэм тымылъэгъоу егъашӏэм тлъэгъугъэми. Адэ сыд адэ моу такси уасэ горэ къышъуфэсхьыжьыни шъыу. Ай, кӏал, Чылэм сырыкӏощта? Мыгъэдаӏу зэ. Сэ сымышӏэрэ цӏыфмэ ахъщэ чӏыфэ ястэу сихабзэп. Ар сыд о уипринцип ара? Мо икӏ! Сыда къэхъугъэр джы? Сэмыгъэлъэгъу. Емыгъэсыгъа? Уукӏытрэба? Емыгъэсыгъа? Уадыгэ кӏал пӏэщхьигъ ухэт. Хъугъэ сфежьэп шъуиахъщи. Руслан, Емыгъэсыгъа? зимыӏо ма сӏо сэ. Зимыӏо. Ма. Ма штэ. Екъущта? Екъущт. Тхьауегъэпсэу. Ащ пцӏеусы зиунагъо бэгъоны. Бзылъфыгъэ зыкӏыгъуи щыӏэп, ешъокӏожъ. Судым ахэсы хъугъэмэ? Сэ сщыӏагъ. Зэдаор уедэӏушъ, къыон пшӏошъ мэхъу. Едаор уедэӏушъ, ащи къыон пшӏошъ мэхъу. Хэта шъыпкъэ къэзыӏорэр? Шъыпкъэ щыӏэн фаеба? Щыӏ! Сэ сшӏошъ хъурэр ары шъыпкъэр. Зэкӏэм узэрагъэпцӏэщтыр ары зыпылъыр. Мары о уцӏыф дэгъун уфай. Ахъщэ ептыгъ. Джы макӏо зэ. Макӏо, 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 макӏо. Еплъи. Сэлъэгъу етӏанэ сыд? Зи арэп. Сэ сэшӏэ мы кӏалэр тичылэ щыщ. Адэ укъышӏэжьыгъэба? Сыкъышӏэжьыгъ. Хьалэмэт ысхэтыр. Шӏын лъэкӏып. Къыщысшӏыгъи Емынэ зыӏухьан. Ашъыдэу ӏоф сшӏэщтыгъ. Къехъулӏагъэ цӏыф нахь. Мыр хэт? Мы сабыир джащэ зэмытэу икӏыжьыгъэ кӏалэр ары. Хьау, мыдрэр, бзылъфыгъэр. Янэба. Бзылъфыгъэ дах арба? Сабыйхэр сикӏасэх сэ. Шӏыба цыхьэ къыпфашӏы, гукъэбзэ цӏыкӏух. Ыныбжьыкъумэ сыд фэдэ хъут шъуаӏуи, уегупшысэ. А! Къэхъужьыгъ. Лӏы иӏэба? Иӏагъ. Джы иӏэжьба? Лӏышхо хъу шӏоигъоу Москва кӏуагъэу дэс. Бэшӏагъэ илъэс пчъагъэ хъугъ. Етӏани пэмыкӏ унагъо ышӏэжьыгъэу, зыгорэ къыщэжьыгъэу дэс аӏо. Кӏэ хъужьыгъэ фэд. Зыгорэ къытеос. Тэ къытфытеощтыр къытеогъах. Такси. Хэркӏэ. Хэркӏэ. Сейчас спускаюсь. Хъужьыгъ. Эй! Земляк! Мокӏэ зыгъани. Мыр ошӏа? Мыр ошӏа мэкӏо зэпыт. Ожьы мэкӏо зэпыт. Укӏоща? Зэ къобзэ узэкӏолъэщт. Къобзэ узэкӏо ошӏа? Земляк! О къызэрэпӏуагъэм фэдэу сыщтэп сэ. Непэ блэжьэу сыпэкӏощтыгъ. О о сэ сылъагъо, сытетэу кӏуагъэ. Сэ ахъщэ тӏэкӏу къысэкӏагъэ щыт ошӏа о? Земляк! Зэ мо машинэм фэсакъ, машинэхэр рэкӏох, фэсакъ. Зэ узэрэкӏощтэп. Земляк, тэ укӏожьыщт? Москва, ара? Кӏо дэгъу, гъогу маф, гъогу маф. Ар тхьэ, еу. Еу. О, гъогу маф. Еу.